Já, við ætlum núna að taka fyrir afleiður hornafalla á enskunni derivatives og trigonometric functions og við munum taka þetta fyrir svona án þess að sanna þessar reglur, heldur bara setja fram reglur um afleiðurnar af hornafallunum sínus og kósinus. Nú, þá getur verið fróðlegt að skoða þetta bara á grafi og þá lítur þetta þannig út ef við hérna kannski erum ekki að tekna nákvæmna upp kvarðan á þessu, bara þannig að sjáast betur að ef við teknum upp sínusfallið að þá byrjar það í núlli, sínus að núlli 0 og svo kemur að því í punktinum pi hálft að þannig er hámarki og síðan fer það hérna niður og í núlli fyrir pi, þannig að sínus að pi er 0 og svo fer þetta niður og í 1,5 pi að þá botninu náð hérna og svo förum við upp hérna og þessi lota hún búin í 2pi og síðan endurtekur þetta sig og svo endurtekur þessi lota sig líka hérna vinstra megin þannig að það sem verður með hérna að það graf fyrir sínus af x. Nú ef við teiknum kósínusinn hérna líka að þá hann þannig að kósínus á 0 er 1 þannig að við byrjum þá hérna uppi og síðan að þá hann í punktinum pi hálft að þar hann komin niður í 0 í punktinum pi hérna þá hann komin niður í mínus 1 í 1,5 pi að þá hann komin í 0 aftur og svo í punktinum 2 pi að þá hann komin í hámark hér og svo framvegis svo endurtekur þetta sig bara á með sama hætti hérna svona. Nú þá getum við aðeins skoða þetta. Já, hérna var sem sagt þessi blái og það var kósínusinn af x. Og við getum skoðað aðeins samræmið í þessu að ef við tökum hérna bilið bara á milli 0 og pi hálft milli að skrifa niður hérna, þetta pi hálft hérna pi og hérna vorum við með 1,5 pi 3 pi á móti 2 svona og ef við segjum sem svo á bilinu milli 0 og pi hálft að þá sínusfallið þetta svarta þá það að vaxa frá 0 og upp í 1 að þá vex sin x frá 0 í 1 og við sjáum það að í pi hálft hérna að þá myndi sem hápunkturinn að þá myndi snertillinn til þessa grafs hérna að hann lárétt lína sem þýðir að afleiðan
að hún núll, alla talan á snertlinum núll. Þannig að við höfum allavega vitum að sínus diffraður í punktinum pi-hald að hann jafnt og núll. Nú, þá getum við velt fyrir okkur kósinusfallinu sem við erum með hérna að við sjáum það að sínusfallið að það fer vaxandi en ekki sem þýðir að afleiðan af því að hún pósitíf þannig að við getum sagt að á þessu sama bili hérna að þá sem sagt sínusinn diffraður af x að hann stærri en 0 það ekki því að fallið fer vaxandi þannig að hallatala snertisins hlýtur að vera jákvæð nú ef við berum þetta saman við kósínusfallið sem við erum með hérna þá sjáum við hérna frá 0 upp í pi-hálft að þar kósínusfallið pósitíft bláa kúrfan hérna þannig að við erum með þetta svona að við höfum að kósínusinn að vex hérna að hann stærri en 0 líka á þessu bili nú já nú við getum skoðað önnur bil hérna bilinu á milli pi-hálft og 3pi aðrir það að segja 1.5 pi þá erum skoða frá pi-hálft og upp í 1.5 pi að þá sínusinn hérna þá sínusinn minkandi að þá minkar sínusinn og það segir okkur að afleiðan að hún minna 0 og ef við skoðum kósínusinn sem við erum með hérna á þessu sama bili frá pi-hálftan í 1.5 pi það bláa kurvan að þá kósínusinn þá hann negatífur nú ef við klárum svo lotuna og segjum bara sem svo að við ætlum að taka það síðasta á milli 3pi aðrir og 2pi að hvað það sem gerist þá frá 3pi aðrir og upp í 2pi sínum sem byrja hérna niðri en hann þá allavega vaxandi þannig að þar vex sín x og það þýðir þá að afleiðan sínum sem diffraður að hann stærri en 0 og ef við skoðum formerkið á kósínustum á þessu sama bili sem frá 1.5 pi og hingað út að bláa kurvan að kósínusinn að hann pósitífur þannig við sjáum það allavega að það fer saman að sínusfallið sé vaxandi og að kósínusinn sé pósitífur og eins að sínusfallið sé minkandi og kósínusinn að hann sé negatífur nú
það auðvitað fleira sem hægt að nota svona til þess að sjá eitthvað samræmi þarna á milli en það svona svolítið í kringu það að ætla sér að leiða út formúluna fyrir afleiðana sínus og kósinus þannig að ég ætla að sleppa því en hins vegar að setja regluna bara fram hérna og þá það sem þessi regla segir okkur að það bara dtx af sin x ef ég tek sinus af x og differan að þá fæ ég út cosinus af x og það var svona þetta samræmi sem ég var aðeins að skoða þarna fyrir ofan hvort að þetta stemdi ekki saman allavega formerkin á afleiðinu og hvort að fallið væri vaxandi eða minnkandi. Nú, síðan ef ég diffra hins vegar kósinus að þá það sem ég fæ út að það mínus sínus af x. Þannig að þetta eru þessar tvær reglur, grunnreglur fyrir því að diffra sínus og kósínus. Já. Við getum svo skoðað regluna það hvað gerist ef við diffrum tangens. Og þá erum við með afleiðina af tangens og hún þá þannig að tangens af x ef við diffrum hann að þá fáum við 1 plus tangens í öðru veldi af x. Og við getum líka skrifað þetta á öðru formi, við getum skrifað þetta sem jafnt og 1 á móti kósinus í öðru veldi af x. Og þó við höfum bara þurft að gefa okkur hérna án sönnunar þessar afleiðu fyrir sínus og kósinus að þá getum við allavega leitt út afleiðin af tangens og skulum gera það í fljótheitum, það ágæt æfing líka í að diffra kvóta að þá getum við bara sagt afleiðan dtx af tangens af x það afleiðan af sinus af x deilt með cosinus af x og þá erum við bara að diffra kvóta þannig að við getum bara sagt sem svo hérna að teljarinn sinus af x og við eigum að diffra hann er ekki þannig að afleiðan af sínusnu hérna verður kósínus af x sinnum nefnarinn óbreyttur sem kósínus af x og svo fáum við í reglunni mínus og nú eigum við að setja teljaran óbreyttan sem sínus af x og svo hefum við að diffra nefnaran cos x og það gefur okkur mínus sin x og fyrir neðan eigum við að fá nefnaran í öðru veldi þar að segja cosinus í öðru veldi af x og þetta samkvæmt diffrun kvóta
Og þá fáum við hérna uppi, það kósinus í öðru veldavegs, svo eru tveir mínusar hér, það eru plús og svo sínus í öðru veldavegs. Á móti kósinus í öðru veldavegs og nú getum við gert þetta á tvo vegu. Við getum annars vegar sagt að þetta jafnt og kósinus í öðru plus sínus í öðru jafnt og 1. Það bara grundvallar regla. Þannig að þetta einn á móti kósinus af öðru samkvæmt reglunni að kós í öðru plus sín í öðru jafnt og 1. En við getum líka reiknað áfram út úr þessu hérna svona og skipt þessu upp í tvö brot verið með kósinus í öðru í teljaranum í fyrra brotinu á móti kós í öðru x og pluss og í seinna brotið sínus í öðru delt með kósinus í öðru veld af x og þá getum við bara sagt kós í öðru á móti kós í öðru það styttist og gefur mér 1 og sínus delt með kósinus er tangens þannig að ég hér bara með tangens í öðru veldi og þá eru komnar báðar útgáfurnar af reglunni og síðan hliðstæð regla ég ætla bara skrifa hana niður hérna án þess að leiða hana út og hún það regla fyrir diffrun á kótangens og kótangensinn að hann þá skrifað sem sí og t hérna kótangens af x og hann kósinus af x deilt með sínus af x sem sagt öfugt við tangensinn sem sín x deilt með kós x og þá hægt að leiða út reglur á nákvæmlega sama hátt að þá sem sagt afleiðan af kótangensinum og það hægt að skrifa hana á tvennskonar formi líka mínus 1 mínus kótangensin í öðru veldi af x eða jafnt og mínus 1 á móti sínus í öðru veldi af x og þessar reglur tvær alveg hliðstæðar reglurnar fyrir tangensin og leiktar út á hliðstæðan hátt en við skulum láta þetta duga núna takk fyrir